Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kanca sabarataan malihat sudah tadi tayangan urang batimbang ratik. Jadi ratik ditimbang wahini. Mun bahari heh ratik dibuang wara. Nah, hari ini alhamdulillah kita kedatangan tamu besar hitungannya. Ya, awaknya besar. Gonol. Gonol-gonolnya. Tamu besar si anu, sidin kacamata dua, di atas sebuting, di bawah gulu, di bawah hidung sebuting. Ini kacamata jua kah ini? Kacamata bagampir. Hari ini tamu kita sesuai lawan tema kita hari ini, yaitu membayar rekening PDAM pakai ratik. Wah, di mapa kisahnya? Pakai sampah di mapa kisahnya, makanya kami datangkan langsung. Sidin tadi alhamdulillah datang langsung kawa menuju ke sini. Iya. Ka buncu, sakalinya sasat ke ujung. Jadi, ada TPA tuh. Iya. Tempat pembuangan sampah didatang. Oh, nah, jadi sidin survei langsung ke tempat pembuangan sampah dulu. Handak syuting nih mencari inspirasi. Iya. Hari ini kita kedatangan Bapak Musleh. Iya. Nah. Direktur Utama PDAM Banjarmasih. Nah, Bandar Masih Banjarmasin. Oh. Apanya? Bandar Masih Banjarmasin. Itu ngarannya tuh, ha? Iyalah. Nah, kau kada tahu, kalau kada keluar aja. Jadi Musleh. Tadi ngarannya Musleh. Muslih. Musleh. Musleh. Nah, Musleh ya. Mus tuh agen mano komputer tuh mus. Mus, ya. Musleh. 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 Hari ini kedatangan Bapak Musleh. Nah, Musleh pulang. Ya. Ayo ha, dah, itu. Ayo bekerja, iya, iya, bekerja. Maklum aja dah. Maklum aja kalau aja. Direktur Utama PDAM Banjarmasih. Bandar. Banjarmasin. Banjarmasih, Banjarmasin. Masin. Masin jua. Oh, masin jua. Tatap jua, anu, Bandar Masih. Bandar Masih, nah. Masin. Nah. Masin. Masin jua. Tatap jua lawan ulun nah, yang tukang, ya, tukang layawakan di acara ini, Utuh. Utuh Layau. Nah, ada di ujung sebelah sana Ustadz Miji. Amang Hasan. Amang Hasan. Nah, lawan Ustadz Miji. Nah, Al Mukarram Al Muhtaram Ustadz Miji. Pangulu. Lengkap. Pangulu Ratik. Pangulu Ratik. Pangulu Ratik. Eh, bujur? Iya. Pangulu Ratik. Nah, pemirsa, hari ini yang buhan pian yang handak umpat berpartisipasi, betakun. Betakun, umpat berpartisipasi. Iya. Nah, ini ada nomor di bawah nih, nah. Ya. Kawa ma-SMS, kawa manelpon, asal jangan ditawak aja HP-nya. Kawa haja berataan SMS, SMS-nya tulisi, mun handak tulisi ngaran, tulisi ngaran imbahnya. Saran-saran yang kami tarima, bila pina layau kada kami apa-apa, kami jentik di hidung wara. Ya. Lawan jua handak nelpon, silahkan, kena kami buka line telepon. Nah, kayapa nih masalah sampah nih, jar? Kadanya, masalahnya kaya ini kan, banyak urang nang kada kawa bayar anu tarif PDAM nih. Macam-macam kalo alasannya. Ada kisah nih tuh, hai. Oh, iya. Ada kisah? Ayo. Jadi pada ke PDAM. Bu, ya. Sampian udah 5 bulan nah kada bayar anu PDAM nih. 9 bulan bungkas tuh. Ya kalau cabut pulang. Anu jar sidin. Maaf lah sidin. Maaf lah PDAM dulu jar sidin. Aku tabayaran ka listrik jar 5 bulan. Jadi kada kawa bayar ai PDAM. Jadi jar tugas PDAM. Ayo jar buai ikam mematikan listrik jar PDAM kaina, kaina pian bakamih. Basuh lawan listrik kam jar. Nah, itu. Ya, Bang, basuh. Anu itu, banar, kan? Mematikan listrik, listriknya PDAM itu dibayarinya. Iya, mau. Nah, itu. Tapi wayah ini ada solusi. Nah. Kalau inya kada kawa bayar, ada pulang caranya, han. Oh, nyaman banar PDAM kita nih. Solusinya. Ya kalau, nah, Mas. Nah, jadi kaya apa, Pak Musleh? Sidin aja. Kaya Pak Musleh. Eh, salah. Sidin aja gin. Oh. Pak Musleh, Pak Musleh. Musleh. Ya, Musleh dah. Jadi kaya apa aja? Musleh. Musleh. Ada yang minum, ada lo lah. Iya. Oh, parah ini isi buhannya. Nah, jadi anu kisah sampah ini sebenarnya ya, asal muasalnya nih. Ya. Asal muasalnya itu ini bubuhan Pak Hamdi. Pak Hamdi, Dinas anu, Lingkungan Hidup. Dinas Lingkungan Hidup. Oh, iya. Lawan Ketua PWI. Oh, Fatur Rahman. Nah. Oh, itu ya. Asal idenya tuh kayak itu. So, jadi di wadah kita nih, di kuta kita nih, di kuta Banjarmasin nih. Ya. Kuta, jadi sama kalau pian menyambat Muslih, paksa lo menyambat kuta. Di kuta Banjarmasin ini. Iya. Nah, asli nih. Balas ya. Kuta. Nah, jadi di kuta Banjarmasin ini sudah ada hampir 70-an bank sampah. Nah, bank sampah. Nah, jadi lalu ini kan kawannya Bang Hasan tadi. Bank sampah ada Bang Hasan. Mun Bang Toyib kada bulik-bulik. Kada bulik-bulik kali. Yang dibawai Bang Toyib. Nah, jadi bank sampah ini sudah banyak. Ya. Lalu jar bubuhan Pak Hamdi, Pak Hamdi lawan Fatur Rahman. Fatur, sampah ini kawa lah bayar dari PDAM. Rekening PDAM. Ya. Rekening ledeng tadi. Ya. Jar kita, jangankan sampah. His. Sandal gin kawa ya. Nah, sandal pun kawa bayar PDAM. Artinya urang besandal bayar ke PDAM kada apa. Nyata. Oh, hei. Jadi tadi kira pakai sandal kayak itu bayar. Ya, artinya besandal. Besandal, han. Jadi boleh. Siwah jua sih. Han, ya kalau kok dilawani sidin. Jadi, jar kita, kita pas banar ini. Iya. Pas banar banyak bubuhan-bubuhan nang Iya. Nang artinya nang bubuhan MBR nih. Oh, MBR, masyarakat berpenghasilan rendah. Penghasilan rendah. Rendah. Nah, MBR, MBR disebutnya. Gasan mancabuk banyu MBR gitu. Itu ember. Iya. Sama itu apa? Mirip lah, ya kok. Mirip, mirip. Iya. Jadi anu bebaya kawa mencibuk. Ya. MBR itu bebaya kawa mencibuk banyu. Iya. Itu bubuhan MBR, ih, makan tarus. Iya. Ih, menang betakun kada mendangarakan. Kena anu, kena salah membawa. Ini mun lapar itu makanan. Nah, berarti pang pas ya, Pak? Nah, jadi kita pas banar nih. Nah. Pas ini ngarannya. Ya. Nang mana nang sudah bujur-bujur jalan. Nah, mana bank sampah nang sudah jalan? Nah, nang bujur-bujur sudah ada bisi anggotanya. Ah, bank sampah tuh ada anggotanya ngarannya. Ada masyarakat tuh. Ada sudah nang 50 anggotanya. Sebuting bank sampah tuh ada nang sudah 100, Nah. Ada nang 70. Nah. Itu berjumlah ada 12. Oh, yang sudah jalan. Bagus nih, 12. Bank sampahnya anu, 12 lokasi. 12, 12 wadah tempat. Iya. Ada nang di Kelayan, Nah, di Kelayan. Ada nang di Kayu Tangi, Di Pelambuan. Pelambuan. Nah, itu. Nah, masuk di Pemko ada jua. Iya. Nah, itu. Nah, jadi jar kita, nah, kita ada CSR. Nah, CSR. Kita bantu, pokoknya jangankan bayar ledeng, Ya. sampah itu, bayar listrik kah, bayar talipun. Nah, Han, kawa samuaan. Bayar Indo TV kawa jua. Oh. Nah, kalau berlangganan. Nah, sampah bah ini Handak nukar tiket kereta api kawa. Nah, asa sampahnya banyak ya. Banyak. Sampahnya banyak. Iya. Handak bayar kreditan, apa itu pokoknya nang kreditan-kreditan, Ya. kreditan, kredit, nah. Mengkredit sepeda motor, mengkredit apa, kawa bayar. Nah, bayar sampah. Di situ kita kerjasamakan lawan BRI. Oh, jadi kayak apa sih ini, Mas? Ya, PPOB-nya tuh PPOB ngarannya. PPOB, PPOB. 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 Kudu tahu. Oh, jangan PP ini lain. PPO apa? PPOB. PPOB, PPO lawan B. Oh. PPO lawan B. Iya, nah itu, jadi itu artinya tempat pembayaran langsung bisa. Oh. Tadi handak nyambat jua cuma. Cuman kada ingat. Iya. Cuma kada tahu. PPOB, tempat pembayaran langsung tadi itu nah, jadi langsung. Jadi kita modal, kita barii, kada kita modal, kita barii bank-bank sampah itu. Ya. Anu apa, monitor sebuting, laptop. Oh, laptop. Laptop sebuting lawan printernya. Oh, printernya. Terus siapa membari? Kita membari, Membari. Jadi PDAM menyumbang lawan beberapa bank sampah. Bank sampah itu. Ya, Oh, hebat. Termasuk jua Hebat. Pemerintah kota lawan BRI. Oh, kayak itu. Jadi ada 12, ada 12 tuh kita lihat itu bisa jua di situ kita rubah bakawan lawan BRI tadi nih. Kita gandeng. Kalau asalnya itu kan nang ngaran rekeningnya tuh model nang kayak anu sekolahan bayar SPP nang Oh, kayak itu. sekolahan. Oh, iya. Ada bukunya, ada bukunya. Buku nang bahari. Iya. Oh, bila urang sampah nih besugih. Iya. Iya. Anggotanya nih. Iya. Ganti lawan buku BRI. Oh, model kayak buku tabungan. Iya. Langsung kada buku, kada model lagi. Kada model lagi. Tabungan. Oh, kayak itu. Paham lalu. Dapat apa? Dapat ATM. Oh, pakai ATM langsung lah. Nah, jadi ibu-ibu lah, ingatakan lah kalau pian handak ba-ATM. Bapak-bapak ya jua. Bapak, ibu-ibu tarus. Mulai pertama acara ibu-ibu tarus. Inya nang mengumpulkan sampah itu, nang mengumpulkan banyu itu ibu-ibu lah. Banyu nih ibu. Tapi amun bapak-bapak, nang membari bajunya bapak-bapak. Tahu. Tapi jangan bapak-bapak, ibu-ibu aja. Wadem pang tuh. Mau. Nah, maaf, jadi, maaf, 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 maaf. Nah, lah. Jadilah, nih sudah ibaratnya kalau bahasa kita tuh sakali kayuh dua pulau talampaui. Iya. Kita beberapa acara sumalam tuh DPR kita kiau, pas anu acara DPR, keluhan masyarakat apa? Iya, soal banyu. Sampah. Sampah, sampah. Banyu, iya. Ratik di mana-mana. Ya. Imbah itu pas Pak Musleh. Lain Pak Musleh, lain. Pak Hamli. Musleh, nah. Musleh ini. Hamli. Pak Hamli. Nah, itu Pak Hamli sampah sama aja. Sampah aja. Nah, ini ibaratnya dapat Sulawesinya sudah. Oh, Sulawesi. Nah, solusinya. Sulawesi nang ada di Kalimantan. Iya lah. Dapat Sulawesinya ada di Nah, ada Kalimantan. Solusi sudah ya. Artinya buhan pian apalagi yang anu kayak Pak Manu handak jadi anggota misalnya Masuk. Bank sampah. Masuk, banyak wadahnya, ada beberapa tempat yang Tadi, nah. Bisa tadi. Termasuk di Pemko. Kada syarat-syaratnya prosedur. Syarat-syaratnya membawa sampah aja. Eh, sampah aja lah. Oh. Tapi harus di kampung tuh harus ada bank sampah kalau Bisa, bisa, di kampung itu ada bank atau ke sampah. kampung Atau lain. Ke kampung lain. Atau ke kampung lain boleh. Langsung ke bawah ke PDM juga boleh. Kita ada bisi bank sampah. Misalnya kampungnya kadada handak mendiriakan Ya, ke PDM dan Handak mendiriakan. Oh, bagus. Nang buka misalnya. Jarang kampung tuh mau berdiri, biasanya orangnya aja nang berdiri. Iya, iya. Ada lah. Kampungnya tuh, itu. Pun orangnya berdiri. Kampungnya berabah. Kecuali mati aja berabahan. Ya. Kampungnya berabah cuma handak membangun, membangun. Nah, Maadaakan lah. Maada, iya. Mewujudkan lah. Bangun pulang, Bangun, bangun pulang. Bangun, bangun. Apa kayak itu bangun? Jadi handak ada hulu SMS kena hulu. Jadi handak membangun anu nih. Gampang, datangi Pak Hamdi tadi tuh. Nah, BLHD. Pak Hamdi BLHD. Atau Pak Fathur Rahman. Fathur Rahman. Nang kayak apa caranya, nang kayak apa modelnya, nang kayak apa Handak maulah bank sampah tuh. Nah, masyarakat yang mendengar ini pasti insya Allah banyak yang tertarik pang. Masalahnya cuma kan yang dipilih ini ratik lah. Ratik. Lain ratik-ratik orang di rumah pina juhuti jua. Tapi lain ratik lambu lain. Lain lagi. Ratik lambu. Ratik lambu kau tuh bang, ratik lambu. Ada. Jadi ratik-ratiknya pun dipilah-pilih mana yang kawa dijual, ibaratnya karak nasi kada kawa lagi ya kalau ditimbang. Nah, apa mana karak nasi itu jauhnya? Kawa, karak nasi dijamur. Dijamur dulu. Dijamur dulu. Anu, yang ratik jadi anu nih yang kada kawa dianuakan pimpis, pimpis kekanakan tuh kada kawa. Kada kawa. Nah, pernah ke situ jauh susah. Kada jadi orang tahu yang mananya dijual. Dikaringakan. Dijamur, diulah kerupuk. Ustaz diulah kerupuk. Ustaz ini apa-apa juga. Pimpis dikaringakan, diulah kerupuk. Ada apa sampah basah kan? Ada sampah kering kan kayak itu kalau. Oh, jadi yang basah dikaringakan gitu kan? Kada dibedakan, jangan digabung, jangan. Ada wadahnya masing-masing. Yang basah dikaringakan jadi sampah karing jua. Oh, gitu. Jadi ada organik Nah. Dan anorganik. Nah, itu bahasanya. Bahasa plastiknya. Bahasa plastiknya itu. Itu. Nang organik tuh ya tadi tuh nang tatakan-tatakan iwak, nah tatakan kulimbit-kulimbit Iwak. Nah, nang bingung tuh kayak ini, nang bingung tuh kayak apa? Mau bayar ke PDAM tuh pang kayak apa? Hah? Nang bayar ke PDAM tuh. Dipagat langsung kah? Dari sampah tadi, Pak. Dari sampah tadi kalau sudah terkumpul duitnya di situ, langsung di bank sampah itu sudah kelihatan handak bayar apa nomornya langsung otomatis. Oh. Jadi petugas menerima duit bank sampah ini, menerima sampah, pian handak bayar apa? Oh, kawa langsung. Kawa langsung lah. Tapi amunnya, anggaplah tarifnya 200. Sampahnya kita dapat 75.000 aja. Nah, menambah. Nambah. Berarti masih kurang duitnya. Kurang duitnya. Tambah sampahnya kah tambah duitnya? Tasarah aja. Oh, nah, tasarah aja. Nah, pemirsa Banjar TV, jadi dintu masalah sampah ini masih banyak lagi yang pacang kita perbincangkan ya. Kalau artinya masalah sampah yang sudah dikeluh-keluhkan masyarakat nih sudah ada satu instansi yang mausung sekira ini jadi solusi gitu nah. Nah, amun buhan pian handak tahu kayak apa prosesinya kaina, sampah apa haja yang kawa dikumpul ka sana kalo ai. Kada ke bank sampah, langsung masuk ke PDAM bawa sakarung. Nah, Iya. Kada lain jua caranya. Jadi kaya itu dulu, SMS tetap lah. Telepon kaina kami buka line-nya, adanya handak umpat lalu. Ya. Kita laluakan dulu, nah handak lalu limbah. Minum, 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 minum. Nah, pemirsa Banjar TV masih bergabung lawan kami di Pandiran di Getek, di Getek ya. Nah, salah di Gardu. Pandiran di Gardu, di RT 5, nah. RW 3. Bang, Gang Buntu. Gang Buntu, belakangnya Sabat. Nah, masih di gardu kami. Hari ini gardunya rada-rada singgang, barat sabelah. Barat sini dua. Banyak banyunya. Oh. Mau bawa banyu nih soalnya kalau pindah banyak PDAM. Kada ada banyu di sini, jadi paksa kita membawa banyu bedahulu. Nah. Jadi ya nang singgang nih. Singgang. Ya singgang nih. Kentung, kentung. Banyunya bersih aja kalau jua. Ah, barasih sedikit ah. Kalau pina masin-masin bener ya. Nah, pemirsa Banjar TV, jadi mun buhan pian handak baumpat jua batakun-takun khususnya masalah kayapa bank sampah tadi mengelolanya kaya anunya, jadi anggotanya, pembayarannya kayapa, kayapa, sampah apa aja yang handak dikumpulakan. Nah, takunakan aja di nomor yang di bawah ngini. Insya Allah mun kami sawat kami bacaakan. Lawan sebuting pulang, kalau seandainya ada yang bingung soal tarif PDAM, kenapa jar larang jar, wayah ini jar, takunakan aja, kena dijawab oleh anu Pak Musleh. Pakarnya langsung. Supaya jelas kena, jangan terkajut. Ah, tadi aja 100 jar jadi 200 jar, tadi 200 jadi 500 jar. Nah, takunakan, kena dijawab oleh sidin. Itu tuh hai. Iya. Sidin mau menjawab. Mun sidin mau. Hai, pulang. Mun sidin hakun menjawab. Nah, pemirsa, kita bacakan SMS pertama nih matan 08 ya. Kadap, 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 kadap. Kadap, kadap, kadap. Nah, ya, assalamualaikum, ulun Bapak Badrun. Oi, Bapak Badrun di Sungai Lulut. Handak betakun. Iya, betakun jua ai. Sebenarnya, sebenarnya. Tapi betakun. Sebujurnya, jangan sebenarnya. Sebenarnya berapa harga banyu sekubik untuk A2? Oh, A2. Nah, itu nang klasifikasi tuh. A2 tuh. Iya, iya, bujur aja, bujur aja. Kelas 2 artinya. Kalau ai. Dan berapa liter dalam sekubik? Kenapa betakun berapa liter sekubik? Berapa liter dalam sekubik? Hitung seorang. Hitung seorang. Ini kami menghitung harganya aja. Jadi A2 tuh kalau bahasa mun K2 kan kakak, A2 ini AA. Nah, imbah itu maaf, dia ada pulangnya handak betakun. Kayapa caranya handak umpat jadi anggota bank sampah nih? Makasih. Oh. Imbah itu, Ndul. Imbah itu. Undul. Wah, Undul nih. Nah, ngintu aja dua dulu SMS. Jadi adanya betakun masalah panambayan tuh tarif A2. Rumah tangga A2. Rumah tangga A2. Nah, itu apa Musleh ya, apa Musleh? A2, imbah itu ada yang tadi anggota sampah. Anggota sampah sudah jawab sidin pang, ini kada tapi mendengar jua, ngalilu jua. Ayo, tenang aja, tenang, santai. Tapi kada melihat. Iya. Apa Musleh? Jadi tarif PDAM itu ada klasifikasi ngarannya. Nah, klasifikasi. Ada sosial, ada rumah tangga, kemudian ada niaga, niaga, ada industri, ada nang khusus, artinya kayak pelabuhan, pelabuhan, segala nah, macam. Kita kada bagus ai. Nah, jadi kalau nang jar sidin tadi itu A2 itu termasuk rumah tangga. Nah, rumah tangga A2 ngarannya. Di rumah tangga itu ada A1, A2, A3, A3, A4, A4, nang paling gonol tuh A5. A5. Gonol. Kaya apa gonol tuh, Pak? Jadi kalau A1 lo, A1 nang kaya apa? A1. A1 ini nang MBR. MBR, masyarakat berpenghasilan rendah. Nah, itu A1. Nah, tarifnya berapa tadi sekubik itu? Tarifnya ini masih murah sekubiknya. Berapa itu kalau A1 tuh? Jadi A1 itu kita inilah tarif kita nang gasan nang paling dasar. Ya. PDAM kita ini nang artinya diulah pas-pasan. Oh. Istilahnya bulik pokok. Oh, bulik pokok. Nah, jar kita tuh nah. Kada bilang kada bujung. Misalnya jar nang dimakan tuh, nah, makan pulang kalo. Nang dimakan tuh gaguduh tadi. Gaguduh tuh modal pisang lawan galapung, minyak, segala macam. Segala apa, ongkosnya anggapnya 1000, ongkosnya 1000. Dijual 1000. Dijual 1000. Nah, artinya kalau A1 tuh kada bahujung PDAM istilahnya atau kasarnya. Lain, belum lagi lah. Maaf, maaf. Ini anu tahu, A1 belum lagi. Sambut saluangan jua. Jadi, harga banyu tadi, nang pas-pasan tadi tuh. Pas-pasan. Itu harganya 6.270. Itu pas-pasan itu. Apa itu 6.000? Sakubik. Sangat sakubik, 6.000. Sakubik itu sama lawan 1000 liter. Liter. Nah. Bila kada tahu 1000 liter, sama lawan lima drum. Nah, lima drum itu sakubik. Nah, dasar pakai lah. Kada usah jua. Kada usah jua itu. Lima drum. Nah, jadi tahu ganal drumnya sudah. Lima drum. Lima drum. Iya. Drum. Nah. Nah, itu drum. Nah, kada, ini belum drum, belum. Ini masih anu tajau aja. Lima drum. Ya, nah, itu sakubik. Nah, terus. Drum nang minyak tanah rancak, nyak, nyak, nyak. Nah. Nang begerobak tuh. Drum nang itu lah. Iya. Drum nang di Kuin tuh, nang halus. Iya, iya, nyak, nyak, nyak. Itu panjang kalo. Nah. Nah, itu. Kada. Asa mahiripnya lalu muka rumah tuh kaya itu bunyinya. Nyak, nyak, nyak. Mi, ya, mi, ya, jangan jua mi. Biasa jauh-jauh, nyak. Ya, oh, jua minyak, ya. Nah, jadi sama lawan sakubik itu sama lawan lima buting. Nah. Lima buting. 6.000. Atau sama lawan kalau jirigen. Jirigen. Jirigen tuh ada jua nang kene, jirigen kan. Jirigen. Nang Indonesia Raya tuh. Ya, itu jirigen. Nah, nang gasan banyu ngitu kalo. Hah? Iya, nang gasan banyu. Yang itu, Kak, mun kita bahasa Banjarnya tukang palu. Oh, tukang palu. Tukang palu, tukang tukul. Tukul dah. Pulang. Pulang dia. Jadi, sakubik itu sama kurang lebih lawan 30 jirigen nang tadi. Nah. Isi 30 tuh, sakubik. Isi 30 itu 30 buting, nah, dikumpulakan sakubik tuh. Sakubik. Jadi 6.070 tadi ya. 6.270. Ini siwah tarus. Pokok. Tidak menyimpulakan coba siwah. Ini nyimpulakan. Itu harga nang lek pokok. Oh, lek pokok. Nah. Kalau A1 kada, ada mau, ada mau. Ada mau, kada lek pokok, mun harga modal aja, ongkos orang manggawinya pang. Kada, belum dibayar lagi tuh. Kalau kada lek pokok. Ada, kada takunan tadi A2, takunannya tadi nah, sampai A2 dulu, ada, ada. Nah. Kalau A1 itu sakubiknya 10 kubik pertama. Jadinya dari 0 bilanya memakai sampai 10 kubik. Itu harganya 2.000 ja. Sekubiknya? Sekubiknya. Nah, murah banget. Padahal 6.000 biayanya, dijual 2.000. Mun PDAM takur. Subsidi ya, subsidi makanya. Pakai apa ditapali? Nah. Ada pakai dampol apa napalinya? Ini drum tapali, munnya drumnya besi, semen lah. Iya, ada tak A2 pulang terus. A2, langsung nah, nah, A2. Jadi kayak itu A1. Kalau A2 ini ada beberapa, ada A21, ada A22, ada dua buting. Ada pulang-pulang kelasnya. Dua buting tuh. A2 nih, iya. Dua buting. Ada dua buting, ada A21, A22, A21, 22, lawan 23 lah, Ibu Sia lah. 23. Nah, 23, ada tiga aja. Nah, Ibu Sia tuh di situ. Di ujung situ. Iya, iya. Itu berapa tarifnya pulang? Tarifnya belain ini. Nah, itu berapa itu? Tetap masih di bawah nang 6.000 tadi. Ada nang 3.000 sekian, ada nang ini, ada nang sampai pas nang A3 tuh 5.000. Nah, tapi masih di bawah, di bawah dari biaya produksi. Nah. Ah, kada barataan, han tahu lo. Kada tahu jua kaya apa buhannya tuh, manapali anunya nih. Kita angkat dulu nah, adanya handak umpat lalu aja. Halo, assalamualaikum. Mati-mati kawe-kawe kayak ini. Habis pulsa, nukar pulsa pakai sampah. Nah, jadi, oh, jadi Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mang. Ah, ini tenggelam di banyu nih. Oh. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bapak siapa di mana? Dari Fadil, Sungai Anda. Nah, Sungai. Sekampung. Sungai Anda di mana? Komplek PWI. Oh, itu PWI pulang nih, udah mau Pak Kakak. Betarus lagi. Siapa? Madi ja. Fadil, Fadil. Oh, Fadil. Eh, Fadil. Fadil. Apa dia? Apa dia takunakan dia? Ini sesuai tema hari ini, bayar rekening melalui detik. Ratik kan kita. Anu, TV pian dihalusi. Volumenya. Iya, volumenya. TV-nya kenapa dihalusi nah? Iya, volumenya maksudnya. Iya, volumenya kawa sudah. Ya, nah, apa kenapa? Jadi ya kita termasuk salut terobosan dari PDAM Banjarmasin ya untuk bayar rekening melalui Rapih. Iya. Jadi yang mungkin yang ulun tanyakan, ini ide ini dari mana? Apakah belajar dari daerah lain atau mungkin terobosan tersendiri dari PDAM Banjarmasin? Jadi mungkin itu dulu yang ulun tanyakan. Ya, Padil. Bagus. Ya, makasih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena kita bertemuan nah. Siap. Iya. Nah, jadi kayak apa Pak Musleh kayak ini? Jadi tadi nang dikisahkan tadi teh. Dikisahkan tadi teh. Jadi Pak Hamle, Pak Hamde, Hamde, Pak Turahman. Lawan Pak Turahman datang, kawa jar. Artinya bank sampah nih membawa bukunya ke PDAM. Oh. Ai, jar kita itu kada zamannya lagi membawa buku. Artinya nih, apa nih catatan nang buku. Iya. Nang anu buku sampah. Hinggan-hinggan mengaji kakanak TK Al-Quran Iya, nah, pas banar tuh, Pak. Baca, Bang, terus, Bang. Jadi jar kita itu sudah kada zamannya. Iya. Kada usah datang ke sini karena sekarang tadi sudah yang kita padahkan tadi ada PPOB, nang ngarannya KIPO. Oh, KIPO. KIPO itu kios, KIPO kios apa, pembayaran online. Oh, kios pembayaran online. Itu adalah ininya kerjasamanya lawan Bank BRI. Oh, BRI. Nah, jar kita jadi kada perlu datang, tinggal buka bemodal internet, Ya. Bemodal internet, kemudian andaki laptop, andaki printer, langsung bisa bayar online. Nah, ini menurut cerita tuh pertama kali di Indonesia ini pertama Berarti kali di pertama kali hitungannya kan ini inovasi kreasi dari kita. Dari kita apa bahasa Dari ini kita banyak untuk bahasa kita. Bahasa anu, Itu kan, bahasa lantihnya iya, tuh itu tadi sudah. Inovasi kreasi murni dari kita seorang. Nah, itu pertama kali kita Indonesia ada ditiru urang pulang. Makassar mana meniru? Surabaya. Ah, Surabaya meniru kita. Coba, ya, nah, handak studi banding ya Surabaya. Oh, iya, Makassar. Makassar. Kebujuran Bank Patur ini kan termasuk nang di nasionalnya tuh. Iya, jadi iya. Kumpulan sampah-sampah nasional. Nah, itu. Sidin tapi lain sampah pang sidin. Idenya muncul dari bank sampah dulu lah. Sampah handak membayar PDAM, kayak apa jar? Kita ini punya jaringan sekarang itu ada kios pembayaran online. Nah, Iya, itu iya. dimanfaatkan. Nah, lalu masyarakat tuh kena sampah tuh dikumpulakan lah, artinya ini wasi wasi, nang plastik plastik, nang kertas kertas. Inya model kayak anu jua berdaftar, ada daftar menu kayak makanan. Kertas bersih 2.000 sekilo. Iya. Nah, koran 1.000. Kardus. Nah, kardus 100. Nah, itu ada seberataan. Kalau botol minuman mineral sekian. Iya. Kalau gelas bersih, nah itu jadi ada sudah hampir sampai sekarang kurang lebih 25. Nah, termasuk daun, daun itu kawa dijual, daun kering. Organik, organik, organik. Nah. Diterima harganya 200 sekilo. Nah. Nah. Dal, Dal. Daun. So kumpulakan daun-daun bawah sini nah, 2.000 sekilo. Bawa ke bank sampah. Nah, pemirsa Banjar TV, ada telepon kah? Oh, adanya handak umpat lalu kah? Nah, pemirsa Banjar TV, itu tadi ada sudahnya berpartisipasi lewat telepon, lewat SMS. Mun handak lagi, ingati nah, catat nomornya nah. Oi, nah, ini nomor di bawah ini, SMS kah takunakan mun kada paham, mudah-mudahan ini idenya ini dibalas lawan partisipasi masyarakat, artinya bersambut aja gayungnya ya kalo. Iya, nah kacah bertahan adanya handak lalu dulu. Kita laluakan handak lalu di bene. Nah, pemirsa Banjar TV, masih lawan ulun, lawan Ustadz Miji. Miji, lawan Ustadz Musleh. Lawan Amang Hasan. Iya. Masih kita membahas sekitar PDAM, terutama fokusnya ke anu, kawa haja yang lain. Yang penting jalurnya jalur PDAM, PDAM. Handak ditakunakan. Apa aja tentang PDAM silakan. Ya, tadi ada yang betakun masalah gulungan-gulungan. Gulungan A2, ulun gulungan O pang. Itu darah. Tapi ada jua sampai lintuhut tuh gulungan salawar. Iya. Ini macam-macam gulungan nih. Iya, karena banyu dalam. Nah, kita bacaakan dulu SMS. Ya. Dari ini gasan Pak Musleh aja. Ulun di Mantuil, ulun batakun lawan Bapak, jar petugas PDAM di Mantuil, kalau mandaftar PDAM ni harus ba-KTP Banjar. Ya. Kabulujuran KTP kami ni KTP Batola. Tolong dijawab, apakah kami ni harus cabut berkas di Batolanya? Amun kawa. Amun kawa. Nyaman kawa mendaftar. Tarima kasih. Sepeda motor rupanya lah, cabut berkas. Iya. Anu, pelat sepeda motor. Nah, jadi kayak Pak Musleh tuh aja. Jadi tadi di Mantuil. Nah, Mantuil itu Mantuil mana dulu? Ya. Nah, kalau masih artinya nang di wilayah Banjarmasin, kada apa-apa, biar KTP-nya masih balum bapindah lagi. Nah, itu pang rumahnya sudah situ. Asal rumahnya di Banjarmasin kada apa-apa. Tapi ujar petugas PDAM tadi jar, harus KTP Banjar jar. Dikiranya rumahnya di Marabahan. Oh, nah, kayak itu. Seharusnya inya bapadah rumah di Mantuil, ya lah, pulang. Bilanya pian kada percaya, ini nah di higa rumah ulun sudah beledeng, ini nomornya, bawa. Nah, kayak itu. Nah, caranya nang kaitu. Itu aja soal KTP itu kayak kada apa-apa. Bilanya di higa rumahnya sudah beledeng, beledengnya dari mana? Dari Banjar. Bawa minjam fotokopi setumat anunya. Bukti, bukti. Bukti bahwa di higa rumah tuh. Nah, pemirsa, adanya handak anu jar, bapandir jar. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Bapak siapa di mana? Anak Pak Sidek. Di mana, Dek? Pak Sidek di mana, Dek? Di Piro. Piro. Di Pakapuran Raya Ujung. Wah. Macam-macam. Kira piro-piro ngini. Pak Sidek. Pak Sidek, Pak Sidek, apa anunya nih? Pakapuran Raya Ujung. Aku handak betakon nih, nah. Pertakunannya? Handak betakon masalah bank sampah. Ya. Ih, Kandangan nih. Kandangan. Ya. Handak betakon aku tuh, kalau kita handak mendaftar menjadi bank sampah tuh kayak apa? Mendaftar jadi bank sampah kada kawa, anggota aja kawa. Iya, jadi anggota. Iya. Sudah tadi. Gampang tuh nah. Itu aja. Ada, ada lagi. Wah, ada lagi. Ah, kenapa lagi? Apa lagi, Pak Sidek? Ini masalah pembayaran lideng. Iya. Iya. Apa, Ding? Aku bilanya 2 bulan kada bayar, disigil langsung. Oh, disigil. Jadi ada kawanku tuh jua di Piro situ nah. 6 bulan kadang-kadang kada disigil. Berapa bulan? Enam. Kada disigil lah, pian disigil lah. Nah, anehnya lah. Aja. Anu aja mungkin lepas banar kayak itu kan. Ah, terus. Itu aja. Oke. Terima kasih banyak dulu. Iya, terima kasih tuh, Teh. Ya. Jawab, jawab. Itu Amang Sidek dari Piro. Piro, wani Piro. Betakun anu apa tadi? Parak lawan Brazil. Anu, kayak apa cara membayar, anu, kayak apa cara jadi anggota bank sampah? Nah, tadi sudah dijawab tadi masalah anggota bank sampah tadi, datang aja ke bank sampahnya, penting membawa sampahnya, hah? Bank sampahnya di mana? Banyak tadi sambat. Ada 12 tadi. Ada 12 titik api. Ini lain, tapi lain. 12 titik ya kalau yang sebujurannya banyak, cuman aktif 12. Yang aktif 12. Kalau jumlahnya 70. Nang ganal-ganalnya. Oh. Jadi kalau sidin di Pekapuran Ujung, Ujung tuh lah. Itu nang parak kira-kira ada di Kelayan. Kelayan ada. Nah, Kelayan ada. Ya. Di Kelayan tuh ada di Kelurahan Kelayan Selatan, di kantor lurah tuh ada. Atau membangun sawang situ sih bagus lah. Bagus lagi. Nah, membangun sawang aja Pak Sidek ai sudah situ. Mana anu anggota membangun bank sampah situ sawang. Pian lah, karena belajar, belajarnya tadi. Belajarnya. Lawan Pak Fathur Rahman. Bila kada pian mendatangi Pak Hamdi di Pemko, ya, lawan Fathur Rahman. Nah, tolong Bang Fathur. Ya. Atau pian datang juga tadi tuh ke kantor PDAM. Kelurahan Kelayan Selatan. Oh. Nah, itu hari Sabtu pian melihat. Oh, ini Sabtu. Operasinya hari Sabtu. Nah, itu. Operasi pasarnya, operasi pasar bank sampah. Bank sampah itu. Nah, itu kada bebius-biusan operasinya tuh lah. Ada, inya langsung ja bemencalak berdiri langsung. Operasi bebius. Nah, mbah tu takunan sidin kedua. Ada. Sidin 2 bulan disigil. Tapi ada 6 bulan kada disigil. Nah, kaya apa kisahnya tuh? Itu kada ketahuan kira-kira. Nah, 6 bulan tuh kada ketahuan. Nah, jadi nang bujurnya itu. Nah, ya, coba kita, ya. Nang bujurnya kalaunya sosial rumah tangga itu bilanya 2 bulan tutup dulu, stop kerannya nang ada di meter tuh. Ya, ya. Ditutup. Ya, 2 bulan kada bayar. 2 bulan kada bayar. Ya. Bilanya 3 bulan kada bayar, nang di sambungannya nang ke pipa tuh, ke pipa, dipagat. Ditatak. Nah, meternya dibawa ke kantor. Itu nang aturannya. Aturannya, ya. Jadinya bisa jua ada nang tasalip-salip. 6 bulan tadi lah. 6 bulan kada kelihatan tuh. Nah, iya. Itu bukan berarti pilih kasih kadada. Kada. Cuma kada kelihatan. Iya, tasalip aja tuh nah. Atau dikaramputi urangnya, aku 6 bulan kada bayar, kada apa-apa aja. Ya. Padahal sidin tiap bulan bayar aja. Ya. Karamputi sidin. Iya. Anu, memanasi, ya. Iya. Apa nasi? Coba pulang. Si. Halo, assalamualaikum. Halo, lambat. Nanti bang apa tuh nih, bang apa aja? Halo, assalamualaikum. Nah. Ayo TV halusi. TV pulang. Halusi ilunnya tuh nah. Halo, assalamualaikum. Kada jelas lah. Wah, ini di parak puhun kariwaya saku. Nah, gitu, itu nah. Apang? SMS aja. Nah, ada SMS, umpat batakun pang, neto harus umpat di bank sampah PDAM kah, atau boleh umpat bank sampah di mana-mana? Nang supaya kawa dibayarakan ke rekening banyu neto. Ya. Acil Ail di Sungai Andai. Wih, kawan jua. Kawan jua. Di parak Sungai Andai itu ada. Nah, nah. Sementara ini nang kawa itu di 12 tadi, 12 titiknya dikisahkan tadi. Karena ini ada alatnya tadi tuh. Alat nang yang alat komputer tadi. Nah, itu ada. Sementara itu. Kalau langsung dibawa ke PDAM, Bang? Kalau dibawa ke PDAM bisa jua kena. Ini lagi kita siapakan. Nah, lagi siapakan. Kita siapakan. Jadi kalau ada orang membawa misalnya rekening handak, tapi kan kejauhan mun di dari Sungai Andai. Iya, ada aja anunya. Cari-cari nang parak-parak supaya jangan bertambah pulang duitnya. Nah, lokasi nang 12 tadi nah, nang 12 tadi. Nah, dibacakan. Iya. Iya. 12 tadi nah. Nah, supaya urang kawa mendatangi. Nah, bank sampahnya tuh ada di Banua Anyar, sebuting RT 11 itu direkturnya Pak Hamdan. Ya. Ada di Kelayan Barat, itu Gang Tentram. Ya. Gang Tentram 1, ya. Direkturnya Jumiati, oh, binian nih direkturnya. Di Jalan Pakapuran, Gang Moro Senang. Nah, itu tadi tuh. Nah, itu Bapak Atim. Di Gang Dharma RT 1 Pakapuran jua, Pakapuran A. Bapak Suryani. Di Pangambangan, Jalan Veteran, Komplek Ayani 1 tuh Pak Nuryadin. Di Kelurahan Tanjung Pagar, Jalan Kelayan Besar. Iya jua. Jalan HKSN di Komplek Dasamaya 2, Kuin Selatan, ada jua. Jalan Sultan Adam, Komplek Mahligai RT 12. Nah, itu Betul Rahman kita. Itu, ya. Itu Betul Rahman. Ada jua di Komplek Arafah Permai, Pekapuran Raya. Nah, banyak Pekapuran. Sungai Andai, ada jua sakalinya. Nah, RT 42 nomor 9. Nah, Jalan Citrawati. Nah, Kelurahan Kebun Bunga. Nah. Jalan seberang masjid. Habis itu paampihan nih kantor BLHD Pemko Banjarmasin. Nah, ada Pak Hamdi tadi. Daripada Pak Hamdi. Hamdi tadi. Nah, itu 12. Tayangkan di situ iklannya. Iya. Nah, pemirsa Banjar TV, itu 12 bank sampah yang ganal-ganal sudah, yang sudah ada koneksinya lawan buhan PDAM, sudah ada alat-alat servernya hitungannya, yang kawa buhannya memprosesakan. Komputernya. Komputer, komputer pakai laptop. Iya, pemirsa Banjar TV, sadang sudah adanya handak lalu pulang, kita laluakan dulu lah nang handak lalu limbah ini. 13, 12. Udah lah ya. Nah, pemirsa Banjar TV, masih lawan kami di Pandiran di Gardu, RT 5 RW 3, Jalan Gang Buntu, belakangnya Sabat. Sabat. Lawan Tadung. Tadung. Tadungkung. Eh, tadungnya meloncat. Sangkut, sangkut, sangkut. Sangkut di bawah hidung. Nah, jadi takunan sidin nah soal sampah-sampah nang payu tadi nah. Itu. Ulun mewakili aja. Jadi ulun banyak SMS masuk kada sampat waktunya. Padahal handak banar bacai. Cuma rata-rata urang sakanya betakun, Pak ai, jenis-jenis sampah yang payu. Nah. Di anu, kalau ai yang anu kan ada yang kada payu, apa-apa adakah jenis-jenis sampah tuh yang kawa di anu, yang kada kawa dibawa, yang mana. Jadi sampah-sampah yang diterima kaytu nah. Lawan tadi paling banyak betakun masalah wadah-wadahnya sudah kami bacaakan, insya Allah kaina ada jua kaina anu tulisan bejalan kali katipak-katipak di bawah nah masalah. Katipak-katipak, running text ngarannya. Nah. Oh, bahasa laut. Oh, bahasa laut. Anu tulisan bejalan tuh ada aja kaina masalah tempat-tempatnya yang 12 tadi yang sudah diakomodir oleh, akomodir ya. Yang sudah ibaratnya ada kerjasamanya lah lawan buhan PDAM nih. Jadi masalah sampahnya lah, apa jenis-jenisnya kita takunakan pada Pak sampah, Pak sampah, Pak Musleh. Pak Musleh, apa-apa aja sampahnya payu. Ini jadi mulai kayak sampah. Cocok. Jadi tadi umpat jua kena kalau perlu nang tadi nang barang-barang itu tuh kena ada nang katipak katipak katipak. Oh iya, barang-barangnya jua ada katipak-katipak. Jadi nang pasti itu pertama kertas. Kertas. Kertas itu ada beberapa macam, ada nang kertasnya nang batulisan asal putih. Nah, itu lain harganya. Oh, ada yang bersih itu jua. Koran lain, kertas koran, kardus lain, umbah itu plastik. Artinya botol plastik, gelas plastik. Nah, mun ada nang muhanya operasi plastik, kawa jua ya, hidung plastik, telinga plastik, bisa terjual lah. Kawa dijual jua tuh. Ya, terus? Nah, nang kada kawa, nang kawa lagi jua ada nang beisi gigi amas. Nah, itu payu lagi itu. Itu kada usah ada. Kada usah. Wasi-wasian pang. Wasi-wasi ya, seng, seng. Umbah itu aluminium. Anu, aluminium. Nah, apa aja termasuk nang artinya nang kaya bakas bungkus apa nang mie instan, mie instan. Oh, plastik instan. Kada boleh menyambat anunya kalau mie instan. Oh, mie instan. Amun mie instan. Wadah-wadah anu buat sabun. Termasuk wadah sabun nang isi-isi ulang. Ada nang wahini kan macam-macam kalau nang kasan pembersih, kasan apa. Nah, itu bungkus-bungkusnya itu kawa jua. Itu payu dijual. Nah, bungkus kotak-kotaknya atau nah, botol-botolnya. Tapi isinya jangan dijual, pakai dulu. Pakai dulu. Banyak sudah habis dijual. Tadi pang yang daun tadi bujur ya. Daun-daun karing itu kalau dijajak-jajak ditimbang sekilo harganya ada sudah nang kaya di wadah Pak Patur nih. Di anu, di Mahligai, di Mahligai. Mahligai itu mau menerima. Nah, itu sekilonya 200. Kalau kada berubah. Dan harga-harganya ini akan berubah setiap saat. Jadi kada pasti, ini tergantung nang mau mengumpul tuh. Iya. Iya. Nah, jadi itu kisahnya tuh supaya lengkap kena. Iya. Kawa. Iya. Plastik. Barataan plastik, minuman botol tuh nah, minuman botol ya jua. Mun ada gigi plastik tadi. Iya, buku kada tapakai asli. Barataan. Ya, yang penting tuh ratik tuh jangan dibuang sembarangan. Asal jangan nang kada kawa ditukarinya tuh buku lali. Nah. Oh. Buku lali kada kawa. Buku lali kada ditukarinya tuh. Ini kada ditukari urang nah buku lali ini nah. Nah, ini kada kawa nah. Nah, pemirsa Buku bakas kawa aja. Nah, pemirsa, itu tadi ulasan kita kan. Imbah itu kan kita handak mendangar jua pang kayapa dari sudut pandang, masalah sudut pandang sidin ni nah, dari kacamata Ustadz Miji. Pandangannya tuh masalah ini kan, ibaratnya maanuakan sampah baasa kaytu nah, memfungsikan sampah baasa kaytu. Jadi ya kayapa masalahnya. Nah, jadi kaya itu, belum kah? Ya, tarusakan dulu. Iya. Terima kasih lah tuh lah. Nah, ulang. kita ini termasuk bangga nah, lawan Pak Musleh nih. Ya. Nah, jadi apa nih, abah wali kota kita nih kada salah memilih sidin nih. Iya, memang. Nah, itu sesuai namanya kan. Ya. Berarti tambah lagi nih lah. Apa namanya apa, Mang? Nama sidin kan Musleh. Apa tuh? Itu dalam bahasa Arab itu asal katanya tuh sod lam ha. Ya. Itu solaha atau aslaha itu artinya memperbaiki. Nah, itu. Cocok sesingut sidin baik. Nggih, jadi musleh artinya melakukan perbaikan. Oh, Surat Al-Baqarah ayat berapa tuh? Banyak wae di dalam buku. Al-Baqarah ayat berapa? Anu pang, solehan pang, solehan. Orangnya sama aja jua. Sama aja. Cuma yang bagus tuh muslehnya itu. Oh, musleh. Oh, kayak itu. Nah, Ustadz Lihan tuh belum tentu jua. Belum tentu. Kada tahu kita. Cuman yang jelas muslehnya itu. Artinya yang memperbaiki. Bahkan doa Nabi itu ada bunyinya, "Allahumma aslih lana," kata Nabi. "Ya Allah, perbaikilah bagi kami." Wah, kan itu. Nah, itu. Macam-macam. Agama kami, dunia kami, akhirat kami, itu doa Nabi itu panjang itu. "Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asyuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna." Dan seterusnya. Jadi ada kata-kata aslih itu artinya, "Ya Allah, perbaikilah." Nah, jadi musleh artinya orang yang memperbaiki. Nah, itu kan. Kalau yang segi nang sampah nang tadi, nah, Bang, ya, jadi kan termasuk itu tadi, nah, sidin, anu, berkat sidin bakawan lawan Pak Fathur Rahman, bakawan lawan Pak Hamdi. Akhirnya kan tadi bisa dibentuk bank sampah. Lalu sampah tuh kada sia-sia kan jadinya kan. Bisa jadi bayar rekening PDAM, bayar rekening listrik kan. Nah, dan sebagainya. Nah, jadi itu yang patut kita syukuri nih. Nah, dan apa, sangat berbangga kan. Nah, dengan adanya beliau nih. Memperbaiki tadi. Memperbaiki. Jadi meresmikan anu, bank sampah tadi lah. Pabrik es kada lo. Pabrik es kada. Bang. Nah, ini kan dalam rangka jua kita handak, apa jar urang, mewujudkan, menciptakan kebersihan. Nah, ya kan, di kampung kita, lingkungan kita, masyarakat kita. Sungai bersih. Sungai bersih termasuk. Itu kan dalam apa, pepatah lah, ungkapan orang anu apa, orang bijak, orang bahasa Arab menyebut itu an-nazafatu minal iman. Nah, itu tuh, itu bukan hadis. Selama ini kan dipadahkan hadis. Iya, hadis, jar. Jadi itu bukan hadis itu. Tapi bagus. Maknanya bagus. Dari mana tuh? Ungkapan bahasa Arab lah begitu kan. Kata-kata hikmah dalam bahasa Arab kan. An-nazafatu minal iman. Kebersihan itu artinya sebagian daripada iman. Tapi hadis yang apa, yang mirip dengan itu ada. Itu apa, at-tahuru atau at-tahuru syatrul iman. Artinya sama. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Jadi memang ada jua. Ada jua. Ada jua nang memang kata-kata bijak itu, iya, itu bukan hadis, tapi maknanya bagus, sama. Atau ada hadis lain menyebutkan, tanazzafu, kata Nabi. Bebersihlah kalian. Fa innal Islama nazifun. Karena Islam itu bersih. Nah, itu kan, itu juga akan mendukung itu, nah, supaya kita bisa menciptakan kebersihan. Nah, kalau kisah lucunya pang kaya apa? Ah, kisah lucu kaya apa tuh lah? Ini ada kisah lain aja pang. Nah, kisah bebayar tadi. Kisah bayar. Nah, kisah bebayar. Jadi maaf ini yang ngaran kisah aja pang lah. Jadi kada bujur jua tuh. Daripada aja. Ada tukang ojek. Tukang ojek nih membawa penumpang. Nah, cuma penumpang nih kada behelm. Nah, kan nang ngarannya kada behelm, pas polisi melihat, prit, jar polisi. Nah, singgah ai. Singgah. Jar polisi ini melanggar pasal sekian, undang-undang lalu lintas kan. Hadang pang lah, jar, ulun handak bakamih, jar. Nah, padahal kada bakamih kada. Tukang ojek tadi membuka dompet, melihati duit berapa ada. Sekalinya 20.000 aja hanyar bisi duit nih. Tapi karena memang saitu jua kisahnya tuntung bakamih di buncu nih. Lalu memaraki lawan polisi tadi. Napa jar ini pang lah, jar. Wah, jar polisi, kalau kaya itu sekali lagi bakamih, jar polisi. Supaya dua kali, 40 ya. Tapi ada jua deh kisah tuh. Nah, tuh. Jadi kisahnya di dalam bis. Di dalam bis ini sasak berdirian. Nah. Jadi bini ada lalaki. Jadi jar lalakiannya tuh, ikam nih pasti jar, anu jar, pegawai mie harum kalo jar. Jar bini ini, napa ikam tahu jar. Rambut ikam harum. Oh, jar. Tapi pian urang PDAM kalo jar, jar binian pulang. Eh, di mana ikam tahu jar. Selang pian mencucuk ke sini. Itu selang lah. Nang mirip lawan itu, anu mangasan ai ada jua kai nih. Kai di mobil, di anu nih, di mobil taksi. Nah, kai ini kan di mobil di pinggir lawang duduk, nang di taksi nang L300 tuh. Nah, ini kai sini di higa kai ini, motor kol. Di higa kai ini ya nang bebinian nang tadi nang harum tadi. Di higa kai cuma burit bebinian ini teka paha kai sedikit. Nah, karena sasak kan ketiga. Nah, itu ya nang kai baucap, jar kai kira-kira Aluh ni bejual minyak harum nih jar. Oh, kai. Oh, jar Aluh, kenapa pian kai kawa menangguh? Rambut ikam harum jar. Nah, itu. Tapi sekalinya Aluh ni membalas, kai ni kira-kira jar pegawai bengkel jar. Oh, bengkel. Begawi di bengkel. Oh, jar kai, kenapa ikam Luh kawa menangguh? Dongkrak pian naik jar. Dibalas. Nah, dibalas. Itu tadi kisahnya bersambung sana. Eh, betul ya, Pak? Ada pulang. Ada pulang. Anu membalas. Membalas. Ini nah, ini bis lewat. Bis lewat. Bis lewat. Nah, polisi kan sekalinya ada nang meludahi. Oh, meludahi. Meludahi. Sasahi polisi ya. Polisi turun ya. Turun. Polisi melihat nang meludahi tadi besesengot. Oh, Pak Musleh zamannya. Masuk polisi buka. Kenapa bebinian seberataan? Eh, nang mana besengot ini jar? La ilaha illallah. Kadada nang besesengot. Kadada. Kadada nang besesengot. Maka tadi nang meludahi tadi besesengot. Nah, jadi kau ditangguh. Jadi sekalinya ada nang bakamih. Nah, ada bakamih. Kan. Ya kayak itu anu duduk di kakak di aja tadi. Inya kan anu kayak itu handak singgah di mana? Sebelum Samarinda tuh ada daerah Anu, Bebulu. Anu, ya. Bebulu. Nang sebelum Panajam. Iya, sebelum Panajam, Sebelum Bebulu. Panajam. Ya, manggawil ka acil-acil. Ding. Sudah. Sudah bebulu kah? Belum ya. Diam ya, SMA masih kekanakan. Iya, iya. Kada lawas. Ding, ding ya, sudah bebulu kah? Ah, kayak ini. Kada bujuran nah aja sidin-sidin kan, tapi awas. Sudah bebulu kah, Ding? Udah kayak bulu anak anyar. Oh iya. Tapi ini nah, ini sama. Ini nah mobil biasa kol ke Tanjung. Eh, ke Tanjung. Ya. Nah. Tanjung, nah, Tanjung. Kampung nah. Sorang. Biasanya singgah kalau ke Binuang situ. Makanan kalo. Makan turunan. Nah. Nah, bah makan turun tuh jadi jar nang anu, jar nang apa, nang pumpun warung nih. Tangguh jar. Nang mana supir, nang mana kernet jar. Wah, wes. Bingung nangnya. Maka sama besingut lah. Sama. Sama nang mana anu. Bingung ai. Nah, kada kawa kalau ikam menangguh, aku harat kau menangguh jar. Lihat jar. Bila tangannya kanannya hirang, Oi. Supir. Oh, anu, bila tangan kirinya, ini tuh karnet, karena mengawai. Oh, oh, kayak itu kah? Tuh. Nah, kayak itu caranya tuh, hai. Jadi singgah supir tuh. Makan. Singgah makan tuh sidin maungahakan anu, utas. Ampat buting utas amas. Berapa nih barataannya? Menyampaiakan nih. Kayaknya acilnya di anu, di warungnya tuh gigi amas sudah. 30 aja. 30 ribu. Nah, pemirsa Banjar TV, sudah tuntung kita hari ini, Bano. Jadi intinya kita sama-sama membersihkan lingkungan kita. Ternyata sampah tuh kada sampah lagi ngarannya wahini. Artinya maksudnya tuh sampah tuh kawa didaur ulang, kawa dimanfaatkan macam-macam, dan ini ada terobosan hanyar, yaitu adanya berdiri bank sampah dan ada 12 bank sampah malah yang sudah diakomodir, yang aktif bujur-bujur, yang kawa membayar kada cuma PDAM, ternyata kawa listrik, kawa jua bayar pulsa, talipun, nukar pulsa, nukar pulsa. Kredit anu motor, asli motor kawa jua. Motor kawa asal banyak sampahnya. Asal banyak. Asal sampahnya banyak, lawan jua kawa. Maka wahini rami nang di sungai-sungai ada bekas gelas apa diputiki urang sudah. Nah, nah, jadi duit lah. Alhamdulillah. Artinya kan itu sudah jadi duit. Ibaratnya apa, berkembang sudah masyarakat kita. Mudah-mudahan Banjarmasin bersih dengan adanya terobosan hanyar ini. Iya. Lawan jua sampah-sampah, jenis sampahnya tadi sudah dijelaskan, paling kada kategorinya ada yang plastik, ada yang wasi, ada jua yang kartas mangartas. Iya. Nah, kan sabarataan. Jadi Mohon masyarakat lebih aktif lagi sekira Banjarmasin ini bujur-bujur bungas. Bersih. Bungas. Ya, kalau kada sambatan aja Banjarmasin bungas. Tapi memang bungas. Aplikasinya. Oh, pulang kejawantahannya. Wah, kejawantahannya. Kada handak kalau tuh. Kami di sini minta maaf aja mun misalnya ada pandiran kami kurang berkenan di hati pian. Kami di sini niat kami hanya menyampaikan informasi, memberikan hiburan, lawan mudah-mudahan ada nilai edukasinya ya kalau. Mantap. Nih ulun tukang Tukang bual, layawakan, tukang layau. Nih subarang ulun paman ulun. Mama Rina, Amang Hasan. Nah, Amang Hasan di higanya nih Ustadz Miji. Ustadz Miji lawan yang tamu besar kita, anak 87 kilo. Kurang sedikit 88. Bapak Muslih, Direktur Utama PDAM Bandarmasih, Banjarmasin. Kami mau ucapkan terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ya, antuk no. Mantap. Sip.